Û zonşinasî zaf en rind mereq kenî. Cayo ku ma îlaqe kerd etya yo. Vonî hela ma şi bo wazî ena kêna sênîn o. Şin o. Merdim en wazîyet, wazîyetê awê cuyayîş hena tarif keno. Vono, vono rocêk ez û dadî. Weş nêbeno. İşte ino memleket zi ma Müslüman memleket bi. Dersa Zazakî, dersa mekteba miyonîn di dersa Zazakî genê. Ma ena gom zaf bi qîymet, zaf hol vînenî. Labelê. Goş nêşnawo, zon fek di nîgiro, hinî çi mend? Wexto ke hêvîyê ma birya, hinî çi mend? Qicî fom nîkenî, pîlî qal nîkenî, ez vajî, eyro ra tepîya hinî Zazakî rê çi mend? Pîlê ma yê êrcayî bi rûmet, şima pîr û pîya xêr omeyî, sare û çimon ser omeyî. Yew qala wekîlê ma êrcayê Faruk Begî zaf weş bî. Vatîn, Ey şarê ma yo ezîzî! Zonê ma, zonê ma temînatê estîya ma yo. Zonê ma, zonê bab û kalanê ma yo. Zonê ma rind o, şîrîn o, weş o. Zonê ma zê şitê dadîya ma, ma rê helal o. Gelo semedê yo tedrîsatêko hol çita lazim o? Semedê yo tedrîsatêko hol çita lazim o? Ma eşkenî vaj kitabî lazim î, malimî lazim î, wendekarî lazim î, talebeyî lazim î, waştişê qomî lazim o. Enî heme xisûsî bêrî pîser, oca de yo tedrîsatêko hol virazîyeno. Ma îta ra bê Zazakî ser. Hukûmatî sara 2002 de yo qirarêko weş guret. Mektebanê miyonînon de dersa Zazakî ke vicinayî. Yanî qicî ma dersa Zazakî, dersa mekteba miyonîn de dersa Zazakî genê. Ma ena gom zaf bi qîymet, zaf hol vînenî. Labelê ma kêm vînenî. Ma vonî zon têna pê di saeton nîyeno musayîş. Zon têna pê mekteba miyonîn zî nêne musnayîş. Mekteba vêrîn de, mekteba miyonîn de, lîse de wexto ke zon merdim bi ders dîya merdimî, o wext merdim zonê xo museno. Ma vonî. Pê tîjê vizîr cilî êrîn zuwa nîbenî. Serra 2002 ra heta êr ma mektebon de ders donî, ma tekî bendî dî, yanî ma vac engelî. Ez en bendon Şeş hêb sernuşteyan gore ez malumatê înan dona şima. Yo, ma eşkêni vaci kemiyê çime, çimeyon û kitabon. Tedrisat, wezîrê tedrisatî ma vac têna yo semedê ders têna yo kitab dayo nuştiş. Ma vonê, yo ders, yo ders de ya da zi yo zon musayîş de, musnayîş de têna yo kitab bes nîyo. Dersanê bînan de ma vac matematîki de, ma vac fen de, ma vac dersa dîn de, dersonê bînon de tore tore materyalî estê. Ma eşkên vac çimeyê dîjîtalî, ma eşkên vac çimeyê EBA, ma eşkên vac kitabê bînî. Enî heme çimeyî wext bî hadire o wext yo tedrîsatêko hol oca yeno dayîş. Sernuştê ma yo diyin uçta yo. Û zê ina yo. Dersê Zazakî têna mekteba miyonîn di di saetî têna yena dayîş. Ma vonî di saetî nê, hîrî saetî nê, çar saetî, ponc saetî, wazen şeş saetî wa yo talebe zonê xwu di ders bigero. Pê di saeton nîbena. Ez dersa îngilîzkî mîsal dona. Dersa îngilîzkî mekteba miyonîn, mekteba vêrîn, lîse de, unîversîte de qicî ma musenê. Mekteba vêrîn de hîrî saetî, çar saetî, ponc saetî, mekteba miyonîn de, lîse de ders kenê. Ma vonî madem ku Zon pê di saeton yeno musayîş, îngilîzkî çira hîrî saet, çar saet, ponc saet yena dayîş. Wa îzî di saet bigîr, perey dewletê ma beradayî şinî, wa îzî di saet bigîr. Labelê ma hena nîvonê. Ma vonê û usûl raşt o. Wa û usûl semedê zazakî biyero dayîş. Ma û usûl zazakî rî zî wazenî. Sernuşteyê ma yo hîrin. Ma vac kêmiyê melimon. Mektebon de melim lazim benî, des melim, 20 melim, 30 melim, wezaret dano yo melim. Dano di melimon ya zî nîdano. Emser yo melim têna dayo. Îdarekar onîyeno melim çîn o sekeno? Vêndeno melimê matematîkî, vêndeno melimê tirkî von bê ti dersê zazakî bidi. Yo ez yo mîsala şenik dona. Wexta motorê wesaîdê ma bixerib ma sekên? Ma wirz wesaîdê xo ber cê westayê cêron. Eceb o mîyerik derdê ma çendêk dermon keno. Ana zî yo kêmî ya, yo xeletî ya gird a. Yo zî sernuşteyê ma yo çarin onîyayîşê îdarekaron. Yanî îdarekarê mektebî wexta yo dersa musnayîşi vicnayî zaf yo qîmet nîdano. Dersa mecbûrî yo qîmetêko gird ci rê esto. Ma vonê wa zonê ma zî zey yo dersêka mecbûrî o wext ma zonê xo musenê. Pê zono pê dersa vicnayî zon niyeno musayîş. Sernuştê ma yo poncin, Onyayîşê qomî. Onyayîşê qomî. Yanî qom senî onyen tera, senî onyen dersa zazakî ra. Dadî babî dordor yên mekteb vonê qicî zazakî musenî pê sekenê. Çi gurê yin ir beno von. Î nîzonî zonê ma xem û xeyalê ma yo, zonê ma şinasnameyê ma yo, zonê ma hemî çî ma yo. Dordor iz vonê yo talebe hîrî zonon geno. Tirkî geno, îngilîzkî geno, zazakî geno. Von en wazîyet yo talebî Bargironî virazeno, yo zehmetî dono talebe. Labelê ez vono in qisey qisey diyar tendur ê. Peki zonşinasî vonî se? Zonşinasî vonî, yanî dil bilimci, Vonê yo talebe, yo wendekar çendêk zonon bizono hîşê î o o qedi bena hîra û zixm. Ma sekenî ma vernî talebeyon xu di yo diyes virazenî ma von ti nêşkin hê hê ti nêşkin ti vinder. Ma gere enê mek. Yo xisûs bîn iz sernuştê min o peyîn şeşin dewomî. Mi sari diz va, dersê Zazakî têna mekteba miyonîn de esta. Pê mekteba miyonînê, mekteba verîn, mekteba miyonîn, mekteba lîse, unîversîte de zî gereka en zon biyero dayîş. Yanî gerek yo dewomî bib. Ez dersa ez zon xo mi ez xisûsî qê bajaron qisê kena. Qicon bajaron qisê kena. Qicî dew en xisûs de tênê holî. Qicî bajarê Yenî mekteb Zazakî çin ya. Teyna mekteba miyonîn di ina ders geno. Labelê têk qicî ma zî estî şinî mekteba miyonîn oca di dersê Zazakî çin ya. Yanî her qic ma zî dersa Zazakî nîvîneno. Yanî gereka yo dewomî bibo. Mekteba vêrîn di zî bibo miyonîn. Dewomî ay lîse di zî ena ders biyero dayîş. Mi zaf meraq kerd. Mi va derê ez bonî welatonê bînon di durum sênîn o, wazîyet sênîn o. Welatonê, xisûsî ez onîyaya welatonê Ewropa ra. Ez onîyawa Almanya ra, Fransa ra, İsveç ra. Inî hemin di Almonya têna Almon nîcuyên. Almonya zobî qom iz cuyên. Tirk, birê ma yê Tirk iz cuyên. Malim ma yê, malim ma yê dersa Tirkî îta ra şin oca ders don. Heval ma zî şin yanî embaz ma zî şin. Ez oca ra zona. Kom ê welaton id biwazo zon xu bimuso, muracatê mekteb keno ya zî muracatê beledîya keno. Bi en wazîyet zon xu museno. Mekteba vêrîn di, mîyonîn di zî, lîse di zî zon xu eşkeno bigir, bimus. Yanî dinya di zî mîsalî zaf holî estî. Ez di xisûson şima rê qisey kena, bajî ez qisey xo qêdnena. Donemo krîtîk, bi tirkî ma vaj kritik dönem. Ez enê ser binêk vindêr. Zonşinasî vonê, vonê yo qij heta yo wext zon xo musa musa eg nêmusa, Bac ya kêm museno, ya tay museno ya zî xelet museno. Sara 957 şaristanê Amerîka Kalîfornya de yo hedîse yena meydon. Yo merdimî rê yo kê yo kêna bena, merdim nomê kênê xo zî nono Ganî, Ganî. Mudêk ra pê dest û mudêk kuyen pê bacî dest û lingon ay gırê don yo wadı non ri têna aw û non ay don cı. En waziyet hiriye serr hina dewom keno. Cîron pê hêsiyên gerri kên mîyerik gên bin dest û Zonşinasî zaf en durum mereq kenî. Cayo ku ma îlaqe kerd etya yo. Vonî hela ma şu bon wazîyet ena kêna sênîn o. Şin onîyênî von ma zon musnên ena kêna hîrye sêrê ya. Sekenî nikenî nêşkenî yo zon bimusn ena kêna. Tek cehd kenî ked muejnenî ra labelê çend çekuyon, çend kelîmon têna musena. Ê ma eka bon dormalê xwu ra ferqê qicon ma û ganî mendo yo nîmendo? Qicî yenî ders, dersê zazakî, tabî qic bî yên sinifa poncin, şeşin, hotin, heştin. Dersê zazakî ma don gramerê zazakî zobîna yo, zê tirkî nîyo, têna tirkî de yo, îngilîzkî de yo. Gramer cir zaf hena cir zaf zobîna yen. Hîş nîşna ser. Zehmetî vînê. Ma zê vonê ma bawê mekteba mîyonên mevinder, wa mekteba vêrîn diz bib. Wa mekteba vêrîn diz bib kî wa qicî ma wa nî bizê ganî. Wa qicî ma zon xo bimus, çunkî ma zon zonê ma rengê ma yo. Zonê ma ruhê ma û hîşê ma wo. Manê vîra mek ma wayer ci vêc. Ez vono, fomkerdiş esto, qisêkerdiş çin o, çi halêko xirab o, zazakî hê tedi yo. Qicî fom nîkenî, qicî tirkî qal kenî, dayîk zazakî qal kena, nî fomkerdiş esto, nî qisêkerdiş esto. Mend yo. Belê. Mesela peyîn ina ya. Awê cuyayîş. Awê cuyayîş bi tirkî ma eşkenî vac yaşam suyu. Ti wex yo bezre naru, ti yo dar naru, ti sekên ti aw kên ver. Yo merdim in wazîyet Wazîyetê awê cuyayîş hina tarif keno. Vono, Vono rojêk ez û dadî xo ma şî dew. Ma şî Bueston, dadê mi vera ma Bueston no ro, dadê mi vera bezre erzena, ez zî vera aw kena ver. Vona ez zî lez kena, vona wa lez biqêd. Ez tay aw kena ver. Von dadê mi awir da mi, onîya mi ra, mi ra va, Ti ê sekê? Mi va ez aw kena ver la ez çê xelet taba kena? Va ti xelet kên. Va awê cuyayîş va înson tay nîken ver. Înson zaf ken ver û riz yanî û bezri bizon ki hema aw zaf yena bi ena bawerî ristim xwi bişon erd û lez girdir. Ma eşkenî in mîsal bîya zazakî ser, qicî ma bezreyî Awê cuyayîş zî zazakî ya. Ma qico ma zon xwi qiçtî ra bimus qicon xwi o wext qic ma bab û kalon xwi, örf û edetonê xwi, heme çî xwi hol şinasnenî. Ez pê yo şîr biqedîn înşallah. Welat wazeno asîmon kewe, gil kesk, Yega zerd bo, cayê mîrçikon û vilon bo. Welat wazeno nî sari di derd, nî zerr di hesret bibo. Pîyerdayîşê biron ro weyo pênî bo. Welat wazeno cuyayîş wazê heskerdiş zerre ra bo. Gerre beno wa o zê merg ra bo. In yo ca omîyayîş ma Homa xêr kero. Homa yo cehd nasîb ma bikero. Ma zonê xwu ri wayîr vêc, ma zonê xwu ri xizmet bik. Ez temsîlkaronê Partîya Huda rê zaf teşekur keno. Ked û rencê kom ina ino program de esta, ez hemin ir zaf teşekur kena. Bimonê weşî de xatir şima. Denge û teqwa. Gelê warê Huda rê embaz heval şima pêro şima pêro rê merhaba. Ez nika amêna salonê ra hema mi yew çi çend tên dî yanî mizafîrê ma şima pêro heme şima zaf erceyê. Feqet xaseten ez vînena ki mesela nuştox, şaîr û wendox zazakî te zafî yeno. Hani yanî yên xeberê yê yewbînî ra çin ya feqet îtya na salon nika mesela O o ki aya ki Zazaki sera xebitiyana xebitiyano zaf yani yo bin nêşınasneni zaf feqet ite zaf ya hemin bînena hemin tekrar merhaba. Ez emş wazena derheqê kimlik kimlik yani bîna kerdişê kimlik qisey bikerî feqet vernî de çîk û mi vir meqet mi va ez ay ra behs bikî. Inka ez texmîn kena yani zaf not xibretî feqet Nêzona ez goreyê notî şina nêşina ez nêzona. Belka cuwa pey paradîgma bibedilîyo yanî. Enka mi yo kitabê xo de behsê behsê ci kerdibi. Enka wina mi vîr qijtîyê ma qijtîyê ma o wext tabî telefon çi çînê bi. Ma ge hê hê teber de yani Alamonê dî ma vaj xaseten Çolîgij Alamonê dî zaf bi. Ma pê bandu ma band kerdî de, ma şawitê uca, uca ra zi ma vaj pîl ma, buabî ma, xal ma, ap ma uca band kerdî de una sey yo cewab ma şawitênî. Yanî ma in komûnîkasyon xwi ma pê xeberdayîş xwi ma pê bandu viraştênî kerdênî yanî. 1980 de yanî nizûna îtya çi yan çêbino şima pê herhalde zaf con ciwan î şima ra şima vîr nêno. A serr una yo band mi goşdarî kerdinî, yani 1983 de ma o band kerdib de, yani birê mi yo pîl uca zewicya bi, rehmeta babîyê mi venda deha malûm dabi, kîye de yo çî kerdib yani yo molid da û o molid kerd de, qeyd kerd, ma pêrin kîye de ma pêrin ma qal kerd, yani dadî, babî. Ap, xal, nac, qij, ger, wêş, genay, nêşken mesela qisey bikî ma hema pers kenê ma vatê wa vengê tira wa tira vêş wa veng ma şêr yên yanî inka mi una yo band goşdarî kerdê serron ra ver yanî ez niya uca ez ha zazakî qisey kena yanî. Ez xu zuna ez zi xu zuna yani mektebo verîn di ma xu ra ma kitabon ma têna ma dado musnayîş ki ma heme pêr Tirk î yani ma zomîna yo Tirk esto yo zi Yunan o İngiliz esto Romanon misali yani ma zi tabi kitabon binê çi yani zaf o. Feqet sey mi o band goşdarî ke ez ûniya keyê herkes raşta Zazakî qisey keno hani ma xu ma hênî xu sey Tirk dîn yani. Uca mi ez. Ez ginaya piro ki ma raşta yani zonê ma Zazaki yani hani endek ser binatira vêrti ra vêrti ra yani 20 belki 50 ser ra pey en una yo hatıratı mı bi en azından. Eka kimlik ez wazena emş derheq çahar çekû de qisey bikirî yani merkezê qiseykerdişî de çahar çekû estî. Ini çekû çekûyê yewin hüviyet hüviyet ê diyin kimlik bi Tirkî kimlik ma seke Zazakî qisey kenî ma kimlik vunî tira ê hîrin şinasname ê çarin zî kumey yani kamey yani çekûyê kum ra yena kum tira va ma uca uca ra kumey kamey yani bi Tirkî kimlik ini çahar çekûyî sera ini çahar vacêko kelimayî sera ez wazena bibirê İnşallah ma wexto zaf çî bikenê ma yani ekonomik şuxulê ma wextê xo çekuya yewin hüviyet hüviyet ina çeku yani dormaley ma de ina mıntıqa de coğrafyayê Misilmon de ma vajê der dormaley ma de ina çeku her yerî manayê şinasnameyî yani manayê kimlikî de şuxulyawa ina çeku tarîxê ina çeku şina esla newin esla newin yani 1100 ser ca verê hani wext filozof Misilmone El-Kindi ina çeku Erebkî ra viraşta yani çeku xu ca de çînê yani. Şimdi her çeku, her kelime, her vacek bi xu wahar yo tarîx ya yani. Yani her çeku sey cê niya, her çeku sey yo bin çeku hemi kelimay pêrin hemi sey yo bin ma vaj kokum, extiyar, cûn, gergiş niyo yani. Çeku esta ma vaj 30 serri ya yani. Çeku esta sey yo gergiş ma vaj çahar aşmî ya yani. Mesela Mahmud Hocayı qiseykerdiş xu çeku şuxulna şinasname yani şinasname belki ma vaj ama zonê Zazaki de ma vaj 10 serri yani. Kurmancî Sorankî de nasname yani 50 serri çi ya tahmin mi böyle. Türkiye de kimlik ma şuxulneni yani Türkiye de kimlik şuxulyena kimlik mesela çekuna kelime ze yani 100 serri niya yani. Enka ma zaf zıx û pît eysena fakat ina çeku zî yani hezar nevey hezar nevsey û hîrisun çorasun ra çeku newi icat bî yani. Ay ra ver wext tanzimat ina coğrafyada çekuyê hüviyet şuxulyayî. Hüviyet manayê kimlik idi yani. Enka ma Zazaki de zonê xu yani zonê mi de vaj belki şıma pêrin şıma zonê şıma dadi Zazaki ni mümkün yani yo merdim estu dadi Kurmunca baba Türk da nizuna kalık Zaza xu Kurd binen o Kırd binen o Kırmanc binen o Dimli binen o ferq nêkerd yani. Maksat gaye yani derheqê zonê dadi qiseykerdişê ê aya ma bestên uca. Ênî çahar çekûyê ki ma derheqê kimliği ma bahsê cî kerd. Zazaki de ma va şinasname ma va. Şinasname yani manayê kimliği de şinasnayış ra yani ana çekûyê şinasnayış yani merdim yew di ma vaj beno şinasê ti kumê ti fulun ti kum yo dew ray ti laj kumê ti keynê kuma ena yo da perseni una inson yo bile şinasê o hani sonra yo çeku Türkî dizi şuxulyena vuni aşina mesela aşina bu ez biya aşina aşina olmak vuni Türkî ina çeku zi ina kelima zi vuni çekuyê şinasnayış ra yani yo çira yani yo rıstım da yana hatta Zazaki de eşnavıtış vuni ma mesela ma vuni eşnavıtu yani me xeberi me het esti yani hani ma pek beş kula çık eşnavıni eşnavıtış hem Zazaki de hem zunun İrani û Îrani de tekiliye münasebet ina çekuyun şinasnayış estu. Yani semed şinasname, semed şinasnayış merdim gerek yo tekili, yo münasebet ronu ki insan yo bir şinasi diye. Gerek bir tehet. Gerek pe haber bidi, pe yo bir kısa bir ki şinasi diye. Enka peki. Kimlik binatê ma vaj binatê ma yê inka ma yê vajê şinasname, binatê şinasname û zonê di senî yo têkilî senî yo munasebet esta. Ez wazena yew çond hew persû şima ra persî bizana wext ma hema herhalde wext ma ma wextû nêqeydî İbrahim Hoca. Inka her yew zon her yew zon xudud û sınır yê estî ya. Yanî senî ki mesela erd erd Tirkîya û ê ma vaj Yunanîstan binatê yin yew xudud esto la ena yew xudud binatê zinon di zî esto. Yanî zon zonî binatê xwu di zaf rengînî yanî yew bîn ra zaf çekuyî gênî. Nêwirê ina kelîma ina çeku ina vacey filon zor a ma ma mekê ona yew qayde zonûn di çîn yo, tirkî di çîn yo, zazakî di çîn yo, îngilîzkî di çîn yo. Feqet înson bi xwu mesela vûn yanî ma filon zon ra ma çeku megîr ma filon çeku ma meşuxul. Zon binatê xwu di yanî çeku zaf alişverîş yin esto, êrmeyîş yin esto. Feqet. Ki esto, Ve fakat qiseykerdiş çin o. Yani qayde û prensibê zûnûn cîya yo. Ay qayde yo zûn kenî zûn, o zûno bîn kenî zûno bîn. Yani qaydey zazakî estî ki tikê qayde û prensibî, yani bi tirkî ma vaj kural estî ki ay qaydey zûn eni zûn kenî yew zûn. Yanî zonûnê bînûn ra abirnenî yani. Ez wazena yew çi hew mojnakû mîsal bidî ki wa ay xudûd bellî bî yani wa bizonê ki inî zonî zê qayde û prensîbî yîn estî û pê inî qayde û prensîbûnê xwi zon Una tewir, in qeyde zon merdim kenî wahar yo şinasname, wahar yo kumey yanî wahar yo kimlik. Mesela Tirk, ma vaj Tirkîye her her Tirkîye her bajar her şariston sey cê nîyanî binatê şîveyê fekê di ferqî estî, cîya cîya ma vaj şuxulnayîş fîîlî estî, yanî rêz bîyayîşê cumle û unsurunê cumley estî. Mesela. Hani Tirkî di vunî gidiyoruz, mesela gidiyoruz, Çolîg di vun ma vunî ma qijkê xwi ma vatê gideriz mesela. Ma vaj Dîyarbekir di vunî gidîx mesela. Xarpêtij vunî gidîk. Mesela Bîtlîsij vunî gidurux. Yanî merdim vajî gîdirux, pê ay gîdirux wejneno ra ki o merdim Bîtlîsij o yani. Ma zonî ki merdim Bîtlîs ra amo. Gîdîx vajo ma ma vin Dîyarbekir ra amo ya zi Darênî binê uca ra nizdî belka Darênî zî wina qisey bikê binê xo bersê o herta. Devam bik hocam. Devam. Fakat Çolîg di gîderiz mesela ma vo. Yanî ma vaj bi tirkî, yanî ma ez qalê zazakî nîkena, ma tirkî di mesela ma fiîlê karê gitmek ma biroc ma vonê ben giderim, sen gidersin, o gider. Biz gideriz, siz gidersiniz, onlar giderler. Mesela îtya ma tirkî qal kenî, zazakî nîyena ha. Fakat tirkîyê ma di zî ferq esta yanî. Aha ena yo kimlîg a. Ena yo kimlîg e. Mesela tirkî xeberdayîşê ma de, ma vaj ez wazena yanî goşdaron ma ra ez bipersî, mesela ma vaj ne yaptı, ne yaptıysam buraya getiremedim mesela, ne yaptıysam buraya geri getiremedim. Ena yo cumleyo tirkî yo. Yanî mesela ma eno cumle senî çarnenê zazakîyê ma. Zazakî yanî zonê xo. Ne yaptıysam buraya geri getiremedim. Mi yo, mi tabi pêr vaştî, mi kerd nikerd ez nêşka têpîya bîyar mesela nî. Yanî ini tercumeyê ini cumleyê tirkî una. Feqet pekî Çolîg id ma zey qisey kên ma tirkî qisey kên ma ena zî nê ma çarnê ma honê biçan tirkî Niyaz Hoca ma honê çarnên tirkî yanî ne yaptıysam geri getiremedim mi kerd nîke ez nêşka têpîya biyarî pekî ma hene ini cumle ma honê biçan tirkî ma senî vonî? Ne yaptım ne yapmadım, yaptım yapmadım, ettim etmedim, geri getiremedim. Değil mi? Evet. Yani ma sek ma hani çarneni ma ma tercüme keni Allah itya ma Tirkiz bedilneni. Ena yo kimlik işte mesela. Yo misal ez bidi. Mesela beni gördüğü gibi taştı mesela. Hani misal yani ha. Beni gördüğü gibi taştı. Mesela nasıl zarara gibi ne çıktı? Şimdi anı rema başka soruyla seni ezdiya remaşı. Tamam. Beni gördüğü gibi kaçtı. Seni ezdiya remaşı. Peki mahene bıçak Türkiye. Beni nasıl gördü kaçtı gitti. Beni nasıl gördü kaçtı gitti mesela. Türkiye İstanbul buna ne bunun için? Beni nasıl gördü kaçtı gitti. Yani merdim o İstanbul Türkiye kalken o bazı Çorluğu Diyarbakır için de ene refulliken gelen merdim seni kısayken yani. Enka mesela eğer ma beş ki ma enka hey ma zazaki kalkeni en son zazaki yani. Fakat ma Türkiye kısaydı ki Türkiye mazi zune ma tesiri xwe gunderê xwe belli kera. İna yok kimlik ya. O pa hocam bak ma çendek est. Bitti hocam. Bitte o vakit ez bikerim çünkü hal zaf yani. Yani ina bixwe ina bixwe yo şinasname var yani hani zaf misal esti yani merdim o Türkiye çocuk kıseydi seni kıseyken eğer göre Türkiye standart maaş Türkiye İstanbul cümle belirleyeni o vakit biz onu ki uca mahe cümle ma motamot harfiyen kelime bir kelime mahe zazaki açarlı Türkiye. En aya kimlik en açık nişina yani. Senin mahe et ya mesela ma bimirizi mesela ez bixur ma baş ez içemizi ez Berlin gibi ez London gibi Suriye Dimeşk gibi ma bimir eğer imkun ma bibu ma bunu ma vasiyet bikeni ma bunu ma çoğu gibi her gün kere yani. En yok kimlik ya yani. Seni ki berkuli o o kerve kerve sarı esa berkuli. Mesela hocam mesela fırındaş, fırın kes, kene, fırın kes, fırın kes, fırın tarihinden, fırın tarihi ciya mesela. Ma ucara ma neşke xu bixerisniz yani. Ayna icap nikene ku merdim hem hem kumiye xu icap nikene ku merdim inkar bikir. O icap nikene gereke ma vera biz bibeci ki yani ço yo kuvvet yo otorite neşke tarih müdahale ena xubiyayişi ma bikir yani. Az teşekkür ederim. Mehmet Hoca bahsediyor mesela ki yo mesela ameliyatı ne ezcar şey. Yo bombasının malim yo şu misafir muamele kınar kuşları. Bu misafir muamele misafir Türkler, yani Türk yani kınar Lerbe, Batı alemi. Bu tabi karbonu işlerinden falan saat bir şov, diyes. Jezi yani en kara zazı yani Kurmancı epey Türkçe çevik Türkiye'den avatıran. Mesela mamun vakti yavaş da var bu mamun mani bu düşün de var bu mamun düşün tele. Yani hava yok la akılcıyız yani dışarı çıkıyor musunuz? Alimler. O yüzden Türkiye'ye çevirmişken misafir buraya onu dışarı çıkıyor musunuz? Bu misafir nereye renk final. Bunu dışarı çıkıyor musunuz yani? Buna söyle ki jeren biz fek jizbalı falan mucebaz ne şur şur pre. Yani vakti ki kek yolsun niyazna aslında elava easy beni ben durumu koyuk aynı diyor. En seversel zon önemli yani ki ama sadece ki şey tarih bıkalini avali denetlerini muydu? En ayrı hikaye bir başmay var. Yani zor dahili, zor dayıktı, zor may ma mektebon ders bir faydası içmen. Zon çiğ yani. Aslında zoni ki düşmanlık zoni her niye veceni, zoni ki de yedi, zoni ki dost ki, zoni ki ki aslında yo cari, yo ortam, yo toplumdu, yo mülkü zoni ki ki kaydır ki di ki jeminin keyfiye. Çonda sene evvel ez ama kıj mağlum makedeydi. Ya şinî yanî wirdêk bi ey zî şî cûmî. Cûmî di tun xocayan ders daynî. Ez wext ma jî vêrdi ma yono serişna, mi jî serişna ez onê baş nêdînî. Ders Quran benî away meleketûn yanî zaf feqîrî. Dima amey televîzyon ronîyenî. Ez zaf tersayî. Vay în wîdînî televîzyon di fîtne û fesadî û zîro rê di behs şî kên. Mi vay televîzyon di pîsî. Ema şîş ret zaf baş bî, feqîr bî. Yanî yew ters dekewt bi zereyê mi. Acaba înî mêrdîmî senîn kî zî şubhe dekenî kê? Yew roj ez yew embaz reydi ma yewno sarışna mi dî jey Zaza qayt kerd. Jey Zaza qayt kerd mi va en mêrdimon ez zirar nîno. Çimkî Zaza may mîz qayt kena, pîy mîz qayt keno, biray mîz qayt keno. Ay ki ino zon di qayt kên jî ne zirar nîno. En awa yew çî mi bi dezge. Eslinde Ki yew mîrdimo ki heway kê qayt keno kê dî kî wî cê de zirar nîno. Yanî zonî kê duşmen nêkenî eslina zonî emnîyet denî kê. Yew ki heway kê qayt kê kî vonî ay emnîyet denî kê. Heta 20 serre yaklaşık 20 serre ver ma unîversîte de wendinî. Yew embaz ma zî eskerey kênî. Unîversîte de ma xo yew keye de wiştbi. Ma vanî tu öğrenci evi yan kî öğrenci yo. Yew raza ma bî ez qat serên di şima vonî koytnî ra, kişte koytnî ra koytnî îşte, orê de ez koytnî ra. Yew embaz ma zî esker demek kî kîyaway xo yew mêrdim bî kî zaf keyf kîyeno. O zî na ma vajî cumartesî pazar. Îzin girotnî ameynî ma ti. Tabî saet hema heşt bi. Demek je îzin girot direkt ameynî kîyê ma. Hindik keyf jê ameynî kay kên. Kay kên kay kên ez hema yanî hoynî bî ez. Xo vist mi, xo vist mi ez kaş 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 ke mi va le vindi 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 jê ez yatax coz vist war. Eke mi va ti sekenî? Va zaf keyfî mîyan zaf va daymiş nêbeno. Yanî kê mêrdim heway xo dî. İşte zon jê heway kê bi kê dost bên. Zon kê duşmen nêkenê. Ama esıl duşmeney ay ki duşmeneya zono kenî zalimê pili î. Jin duşmeneya zono kerde êro ine milete ma toplum ma hamê in durum. Êr eğer memleketî ma. Qarşî duweylan û bînan de ekis pêt nîyosek yew sebeb zî inî yo. Medenîyetî ma de duşmeneya zono çin a. Hezretî Pêxember aleyhî selatu weselam sehabûnî xwu ra vaynî zonûn bîno bonder bî. Zaf zonî zirar jîn çin o, faydey jîn esto. Ini zoni noni zonun duşmeni İngiltere u İtalya u Fransa u Almanya iniyo ard. Ve inka mesela qıta Awrupa dı 280 290 zon qal beni, qıta Asya dı 2300 hebi zon qal beni. Jini duşmeneya zonon kerdi ve malesef memleketi ma dı ay wexton kı in memleket idare keni jini zi riy xu tada kınari ini zalımo eyr. Eyr ma rehet şin vaj zalımi. Çiri zalımi? Ma eyro Gazze re jin diy maske jin koyt bınde ini maske dı çiris yo şeyto esto ma pêr diy. Sadece ini dı zi nê. Hetona eyro qalın û weşon reydi jînî ma xapînaynî, ema eyro zî ino Epstein tu dî şima hîn pêr televîzyonon di veynenî, edeb ma misade nêkeno ma oyte di vajî, ay pîseyek ê kenî. Hîn şima bira indi ma niştayn ver nîşînî. Ve înî enewa zalim î. Ini zalimo ine fîtne dekerdi beyntarî ma. Ve enewa yew çîyo ki duşmeneya zono. Mîratı herinda ini darbey zi vîn nêbena. Mesela mi zaf meseley wendî, kure di duşmeneya qewmon bîya, duşmeneya zonon bîya sek ay zi yara jey zaf pîs bîya ve îze jey rehet rehet nêşona. İnşallah şima mi fehm kên ez ina vona ama çî çino ra nê ina pede şon ez. Wexti ki ma qijkek bî. Pî mi, bawî ma mîr yo hîkaye vet namê aqil mi ez behs aye ken. Vun yo roj yo seydwar şonu seyd. Vun ine keni ki yew heş û şima vun xuez. Yew xuez işte doni pêro. Vun tifingê xu gêno, vun ez bidi heş ro yoxsa ez bidi xoz ro. Vun en iysi ez bidi xoz ro. Vun poneno xoz kişeno. Vun xoz kişeno, vun heş vun wila tu ez yew derdo pîle xelisnay. Nimûna ma yewno giroto, ne yewe ma ci ken ne çî. Tu ez yew derd ra xelisnay, ey rê pey ey zî tu ma benî dost. Vun tamom, têcasûn şima zûn heş zaf qewetlî yo. Şima zî vîn heş ne nê? Heş, ê heş. Îşte vun heş zaf qewetlî yo. Vun yew mîçiki den yew dar ro. Dar miyone hingimên vejin. Vun dar miyone hingimên vejin, vun den bere vun în tombaz mînî tu ez yo xu ez re xelisnayê, ay zalim re vun ez to xelisnayê, barî ti hingimên bo. Vun hingimênê xu enî. Vun heş vunu, bî kê mi eyr misafirî mi bi. Vun tabî oy şon kê heşti, heşti roşen qerrifnenî, heş xêre vunu ki to kê mi senewa dî. Tabi ay misafir zî kê jê rê oynêno, yanî heş mêrat kê jê temîz nîyo, bîtirayena. Von wulay kê to weş o weş o, yalnız to temîz nêkerdo yanî. Ino in ser keşke ma vajî to lawaboya tebere bikê, to zerê kê xo pîs kerd bîtirayena. Heş vun a deqa di yew balte den jê dest di, vun piro di serey mi bişeqni. Û vun emûn heval ma ombaz cîya sinawa serê to bişeqni. Vun nê, gerek ti serê mi bişeqni. Tabi ne meselaya raşt nîya ha, ma pê tede îbret gîni. Vun neyse yew balte den piro serey jê di şeqbeno, aqitîyeno. Von dima her şey re vono, normalde gere bimro ama nêmeren demek. Von şey re vono sereyê mi bidêerzi, jey tikîşkî yani bidêerzi. Von jey deyzin re neyse derzeno. Von hefte ra ray bê pansumon bikir. Von hefte ra ray pansumon ker ez zî bibirni lez biqedini. Von senîn şona von ula yara to birine to qabik dewişto. Şon yew aşm, di aşmî, yew serr qedêna, von wulay mi hînî pansmo mi hewna û dima von mi dikîşî zî qednay, dima von senîn von wulay herin de jey tê menda, têna şon yen von wulay herin dî zî vîn bî, von ser pir dî zî ame û şima vîn por, por vînê, por ser zî ame û von qedê. Von tam heway verîn bî, von qafa to eyn heway verîn bî. Heş tadiyeno jê re vono. Von ti zoyn von to a qal mi re vatîya. Von a birîni hema way eyn verên a. Von bo in serey mi ina birîn pêr weş bî vêret mi xwi vîr kerdi. Von yalnız to qelb mi şikitya a birîn vona çirray xwi vîr nêken. Yani ina mesela mi çî ser vati. Duşmeneya zono zî inawa yew birîn a. Kî xwi vîr nêken. Tabî wextê ki pî mi ina may vaynî, vayn qelb yono meşikî. Qelb mêrat çîke yara jê weş nêbeno. Îşte ino memleketî zî ma Müslümon memleket bî, wextê ki ma zononî duşmenê nêkeynî, 41 diweyl di Osmanlî di ma pîr yow bî, duşmeney çinî bî. Ama jînî inawa yow yara in memleket di viraştî. Êr niştine yara padî. Ver rehetî zî nêpadêne. Oysa kî zonî çeşîtî jînî zaf bû, kulturî zaf bî yo zengîney ya. Eyro ma vaj ard asmên de yondes honzarî miçik estî. Peki ez şima ra von în miçik pêr vengî jîn eyn o. Yondes honzar miçik estî. Miçik pêr haway bilbil wîçenî. Her miçiki veng ji ayrî yo. Her miçiki reng ji ayrî yo. Her înson reng jê ayrî yo. Resmî jê ayrî yo. Vengî însonî zî pêr eynî yo. Eke ma oyte de hîrî çer tên ma qayl kenî cay vengî ma pîrîn eyn o. Vengî ma zî ayrî yo. Eslinde kom duşmeneya çeşîtî kom duşmeneya farqliyey biko duşmeneya fitratî keno. Esle duşmeneya Allay keno. Yani Allah yo taksimat viraşto, duşmene duşmeneya inu taksimat keno. Allay ma inawa viraştsek ve ini zî ayet Allay tu dî Allah Azze ve Celle hombaz ma nimana wonenî von ard asmên viraştiş reng û zonî şima degişik pîr ayetî Allay. Eyro ma Huda Par'i ma inu program virezeni, ma inu panel virezeni sadece ma Zazay diyen niya, ma Müslümun. Ma Bısılmoney ve Bısılmone kure diyo heq bıbo gerek vajo. Inu ma ser yo mesuliyeta. Semedi inaware ma wêrî zondox vejînî. Nêkna qavmiyetçiyeyi, işte ırkçiyey ma vunî. Peyxember aleyhîsselatu vesselam înî dekêdî bindi ningda xu. Peyxember aleyhîsselatu vesselam yo çiyo ku dekêdo bindi ningda xu ma jê nîgîn seredo xu ser. Ma ayre dîrî. Ama zonî zî ayetî Allahî semedê inaway ser ma wêrî zononê xu vejînî ve çondi zonî zaf î, çondi çeşîtî zaf î, ma vînî înî zî yew zengînê ya. Mesela sewaşî Xendek di, herbî Xendek di sehabey pîr ereb bî nê? Jîn mîyon di yew tek faris bi. Selmanî Farisî. Selmanî Farisî wextî ki semedî sewaş di îstişare kenî sehabey Peyxemberî reydi. Peyxember aleyhîsselatu wesselam Selman ne vonu fikrî to çi yo Selman? Selman vonu fikrî mi vonu ev vonu ma xendekî bikenî wextî duşmen ame wa xendek ven nişt bîro ini kinar. Ma toplum di xu di inewa dîyo. Peyxember vonsiye, sehabey vonsiye, cay vonî ti Faris î, senama ma fikrî to goşdarî. Ney, Peyxember ay sehabey ereb bîr fikrî Selman gînî. Bi oyre di yew zengîneya aslında kî çondi zonî zaf bibî, indi yew zengîneya, indi faydey jîn esto. Heta vonî ki, Aslında zonî, ma vaj ma eyro Zazay, ma zonî xo, zonî dayikta xo, zonî dadiya xo çondi weş bizonî, indi ma Tîrkî zî weş zonî ya. Aslında ma Tîrkî daha weş bonder benî. Yani von qay ki za mesela meclis di ma ra vonî. Von şima Kirdasî qay kenî ma şima ra çek fehm nêkenî. Hele Zaza bin di fehm nêkenî. Qey sebî ma vûnî, vûn ma şima ra fehm nêkenî. Gere şima çinî bî, vengê xo mekî. Îşte ino şima qal kenî, vûn X yanî bilinmeyen dîn, ino wa mekî falan. Çinî vûn ino çiyo ki kê fehm nêke çin o, mana jê aye ya. Ey şima îngilîzce zî nêzonî. Îngilîzî ca şima zonî. Ca şima japonî ca zonî. Defa japonca çin a. Ez ay zî vêreti. Şima fîzîk, kîmya, matematîk zonca yê. Şima fîzîk ra fehm nêkenî, hîn fîzîk çin a qey? Şima kîmya ra fehm nêkenî, hîn gerek şima vaj kîmya çin a? Yani inawa yew mantiq, inawa yew aqil gerçekten kê fehm nêkenî. Oysa ki heta mesela gedey mi ra asên, eke mesela ma vaj poc gedey şima estî. Her kes masîya de amo, yew roj ay poc gedon xwu ra yew gedeyê xwu ne tikî jey meveynî. Tirkî vûn yox sayê tu dî. Tikî jey meveynî ez tu dî çimê xwu mevejnî. Ay çer gedon di kay bikî, jey di kay mekî. Sekeno? Vêr ber re vejin vûn tap den piro, vûn mi re boyne zawîte de ha. Sek şima jey nîveynî, şima rayêne key ki ma vajî yo çî, yo bardax yo mastî ser a tap ra şiknen gerekîrse a bardax şikneno gerek şima jey veynî. Yaramazey ken yanî. Sürekli teşxele vejeno von mi veyn bo ez awî de yo gede. E yo zon, yo ayet Allay ek tija nîveynse, ek tija Bilimse ek ti vajî ino zon çin o sek ay toplum zî eynî newa yew negatif enerjî vejeno ve eslinde memleket zirar deno xo rî zî. Ha tabî ma in mana ser nêvonî îşte jîn wexto ke ma nêveynay ma zî na rî yaramazey kenî. Ma ey şey manasında vanî. Ma awa nêkenî. Ma musluman î. Ma esle edalet terk nêkenî. Kom beno wa bo. Dost ma bi zî, duşmen ma bi zî ma her zaman edalet çi yo, weşey çi ya. Ma ay ser qayl kenî hoca. Yo di deqiş mi. Evet. Gerek ma aqli selim meselana boynî. Ma niştina hîsrê manawa hîsmame wala ma gerek awa bikî. Inca ergirî ez yo mesela vaj ez zî biqene. Vûnî zamoyn di yo Amerîkalî yone zî Almon vûn yone zî Kurd. Vûn ma yew hewuz viraşta. Vûn yew hewuz mîyon di zî yew necaset vînên hewuz mîyon. Almanya vûn vûn şona hewuz vej vûn ma sedolar dên to. Alman duşmuşîyon vûna şono yew cili mi şonî yanî cil mi kinc mi şima vîsyen. Vûn e kinc mi pîs benî yew kinc mi zî 10 dolar. Vûn ez 90 dolar kardeyê. Deno piro şono hewuz vejîno 100 dolar gêno şono. Vûn sıra yena Alman vûn uca wa hesab xo keno vûn vejîno şono. Vûn sıra yena Kurdî vûn ti şo tu zî ma Kurdî ma nêvûnî xayir zî vûn. Vûn niç. Vûn xayir ma 100 dolar dên to vûn niç. Vûn ma 10,000 dolar dên to vûn niç. Vûn ma 3000 dolar dên to vûn ney niç nara vûn. Vûn şima dî tesa tesa vûn semê awe ra ma keno. Vûn tesa ez tesa serî ser xo deno hewuz ro vejên şon paron xo spanî gêno. Yani gerek ma zî aqlê selîm hereket bikî. Çi hereket ma ke faydey jê zirar jê ma çi yo gerek ma ino tek tek behesibnî. In semed ser ma zonê xo bonder benî. Ama ma aqlê selîm zonê xo bonder benî. Ma gedonê xo zonê xo bimusî. Ma yewer ma ra von işte ma behs zono ke şar vonse eğer ma şar gure nişt gurê xo veynî. Ma heqiqet ma rê ölçüya. Rabbi Zülcelal çi emir ma rê tayin kerdo ma gurê xo ay gure kenî ay ma rê ölçüyo ay ma rê mizan ma ay gure inşallah durumê xo xo çim ra vêrnenî. Allah Teala şima pîrine razî bo. Allah Teala şewa ma zî mübarek ko. Ma hem wêrî zonê xo ve inşallah ma hem wêrî dîndê xo zî vejînî. Allah Teala istiqamet zî ma qayim biko.